Hola amigos del mundo, está medio baja, nos vamos a agachar un poco. Contento con lo que hacemos. Bueno, en este caso nos pidieron un tema de Comodoro Rivadavia. Agostino nos pidió Los sonidos del silencio. Hermoso tema de la década del 70. Por eso el blanco y negro, la remerita de la época. Bueno, pero antes, aclarar, sponsor no hay hoy, no puedo dar sponsor, nada, publicidad, porque por los problemas legales a los cuales se le sumó, lamentablemente, hermosa voz tenía la señora que también tuvimos, pero tuvimos problemas familiares por celos. El marido se enojó con ella, que te metes en el baño con un hombre, que bla, problemas tuvo. Bueno, dijimos, no hay más sponsor hasta que no solucionemos el tema o consigamos otro locutor por ahora, pero bueno, deduzcan ustedes que me vistió, que el baño lo decora, ahora no, pero y el kiosco, tac, y chau calor, también lo teníamos. Bueno, pero no puedo. Vamos con Los sonidos del silencio, hermosa canción. Hicimos una mezcla de Simon y Garfunkel y Sergio Denny, un juego de voces hicimos para que salga lindo, porque no nos da la voz, realmente no nos da la voz, por un tema muy difícil, pero espero que les guste, que salga lindo, porque es una canción que tenemos dentro de nuestro repertorio, que cuando la cantamos generalmente empieza con un ah de todas las mujeres que les gusta. Espero que produzca el mismo efecto y que salga lindo. Vamos. Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en el silencio. En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías desoladas, cuando una luz blanca y helada hirió mis ojos y también la oscuridad la vi brillar. La veo en el silencio. En la desnuda luz miré 1000 personas, tal vez más, gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido que los envolvía sin piedad. Lo puedo oír, sonidos de silencio. Entonces yo les quise hablar, entonces los quise ayudar, quise sentirlos como hermanos, quise tomarlos de las manos, pero no podían despertar ni entender. Silencio. Se arrodillaban a besar
allí no está, que los profetas no son luces de Dios, y que Dios silencio. Final horrible me salió, pero bueno, pusimos ganas. Agustín, espero que te haya gustado. Saludos.